in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no. Today we are in the special inbox, baby. Ok. Je vais essayer tout à l'heure, je vais enregistrer et je vais voir si vous m'entendez quand même avec le Kitman, ça sera mieux. Parler comme ça au hasard. Le sujet qui est très important pour les gens qui pratiquent le sport en général, les arts martiaux, qui pratiquent la musculation, qui pratiquent le sport en général, on va parler. Patientez. نحبكم كاملين كلشي كي المغاربه كي الجزائريين كي العرب كاع اللي متابعينا كنحبكم. بغيت نسمعكم واحد petit morceau, d'accord? C'est anglais et je sais que vous comprenez très bien l'anglais. بغيتكم تسمعوا هذا petit chapitre. On y va. I wanted to be a champion. I mean, how many people in success don't do shit because they don't know that the result is guaranteed? Well, the result is fucking never guaranteed if you wait around for a guarantee. You know how you guarantee the fucking result? By doing the fucking work every fucking day. Phil, give me 3. Message مفهوم, chiffré, déchiffré, tout ce que vous voulez. Message reçu à 100%. surtout هذا الميساج الصغير للناس اللي كيقولوك أو اللي كيقول لك c'est difficile pour moi. Je me suis entraîné 2-3 mois ou 5 mois dans la musculation, ça m'a pas donné. La musculation ما راش تعطيك وحتى حاجه ما تعطيك، انت كتعطي لروحك، انت كتعطي لروحك، ماشي musculation كتعطيك. musculation c'est أداة باش نتا بها à la fin tu vas avoir un beau corps. Mais c'est qui va souffrir? C'est qui va galérer? C'est toi. مع la musculation الحديد غادي يبقى بلاصتو، غادي تهزو من تكمل غترجعو. enfin الا كنت ديسيبليني غترجعو، ما كنتش ديسيبليني غيترين تخد ليه دامبل ولا غلطك تخليه انفيرون تجي من لاصال مسكين هو يجمع. دونك بوغ ديسيبليني كترين فيه كتضو فين كان. بور لي غوبا خصك تاكل musculation كتبغي الماكله بزاف وتبغي النعاس راحة البال والماكله الانطرينمون. هادو 3 قواعد حنا كاع عارفينهم، مي شكون كيخدمهم؟ بيرسون. موا جو دي سور بلاص كاع كنعرفو نهضرو، ولكن حتى واحد ما كيخدم هاد القواعد وكيجمعهم. خدم هاد 3 حوايج. اوكي 3: نعس مليح، كل مليح، وتريني مليح. سي سامبل ادير، سي سامبل. غادي نوقفو في الخاصيه الاولى، كل مليح. غتلقى بنادم يقولك ما عنديش، ما عنديش يعني ما عنديش باش نجيب واحد لو رابور تاع لي كالوري لي بروتين في النهار لو كور تاعي.
سوبوزون 3500 كالوري في النهار، كيلو كالوري في النهار، والبروتين 150 ل 200 غرام في النهار، ما عنديش من نجيبها للكور تاعي. موت. انا دوك نقولها لك، موت في هذاك لو رابور كالوريك، موت فيه. ما تقولش ما عنديش. دبر محاينك، فريمون دبر محاينك. باغي ترباك موت، كما كتسمعني كنقول لك موتي. باغي تضعفي موتي، باغي دير طيزيره موتي فيها. D'accord. Nous ne sommes pas nés avec une cuillère d'or dans la bouche. جيسبيغ الميساج تاعي يكون كيوصل لواحد النوع ديال الناس كيقول لك ودي راني بغيت وما قديتش نوصل. علاش؟ ما رانيش ما قديتش، راك عارف الحسقه ما عندناش، خصك تخدم، خصك دير مانيطور. لا ما تقولش هكا صاحبي. دبر اصاحبي، ما عيش الحلم تاعك. عندك حلم عيش. كاين ناس ما عندهمش احلام، ما عندوش، عنده فلوس، عنده اللي بغيت، ما لا قيمه يدير. نهار كامل مريح، كيتقهوى، كيخرج، مشى ليه فين تمشي، مشي ليه. ايوا مورا نولي علاش تمشي ليه؟ كيفاش هذا باش نولي؟ غادي نمشي باش نولي. انت عندك حلم، عندك كور زين وقاد يكون محسن، استغلو. امين فين غادي تلقى لو بليزير؟ يكون عطيك كلشي واجد، كلشي يعطيه لك واجد. بغيت لا طاي ها لا طاي، بغيت الفلوس ها الفلوس، بغيت الصحة الصحة اللي بغيتها. انت ما ديرش حاجه نتايا، انت غير ريح وطلب. اللي هو لو بليزير دو ساكريفيي، اللي هو لو بليزير دو غاليري، تعذب، تمر، دير في التالي تلقى روحك انك وصلت لواش كنت تحلم واحد النهار. كي درت وصلت، شقيت وتعبت، فهمت؟ راه كاع كنلقاو داك المشاكل تاع انني ما كنقدرش نوفر واحد الوجبه ولا واحد الخمسه ولا سته الوجبات في النهار. انا ما كنقدرش نوفرهم لك صراحه، بصح كناكل العصا باش كنجيب دوك الوجبات. كناكل العصا تاع بصح. العصا ما يقولكش تخيلوا انت ولا انتي، يعني باش نقاردي واحد لو بلاتفورم تاع واحد لاطاي ديالي تاع 90 91 كيلو ولا 88 كيلو مسكل، كناكل العصا. مي j'assume, معليش. j'aime bien faire ce que je veux, j'aime bien être ce que je suis. بغيت نرباك في مخي غادي نرباك، je m'en fous. كي غادي ندير صعيبه ماشي صعيبه ما على بالي. انا في النهار نحضر 5 6 غوبا في وقت لاماس اللي نقد عليهم، دي غوبا بلاندي، يعني كالوريك، هيدرات دو كربون، بروتييك، ليبيد، تو سكو فو فولي. راني في لابيريود تاع لاماس خصني نماصي، ماشي راني في لابيريود تاع لاماس ايوا راك عارف ما كاينش، ولكن الدواء راه شويه طايب. الدواء طايب على كاع الناس ماشي غير عليا انايا، ولكن انايا من دوك الناس باغي نرباك. انايا دارنا يعني افيك كي جو في ما فامي، راك كيقولوها لك فاس، يعني انا كيقولوها لي فاس. ماكلتك ماشي غير هي ماكلتنا. انا كناكل 2 غوبا في النهار تاعي، دوك لي 2 غوبا ديالي راه دارنا راه فيها فطور وغدا وعشاء. انا عندي 2 غوبا تاع غير جوج تاع الروبا تاعي، بلا دوك 3 اخرين ولا 4 اخرين اللي خصهم يبقاو لي. يعني انا جي بري ان شوا، ودوك لو شوا ديالي جو سوي كونسيون انني داخل في واحد الدومين اللي قاصح بزاف من ناحيه المصروف. يعني خصك تصرف، خصك فلوس، خصك تخلص لاصال، خصك تخلص لي روبا تاعك، خصك تدبر البروتين تاعك يكون اوت كاليتي، يعني بروميير شوا ما يكونش دوزيام كاستياخ ولا ما عارف منين يجي. يعني هاد الحوايج جو سوي كونسيون، عارفه ان الريسك اللي يقدر عندي انني نقدر في سيمانه نطيح 5 كيلو نورمال. طايح مشات 5 كيلو، مشات غير بالستريس تاع خصني ندبر بروغرام تاع النوتريسيون تاعي يكون مقاد. مشات 5 كيلو في سيمانه طيح نورمال، باش تطلعها خصك شهر. الحوايج عارفهم، ولكن مي كتعرف لو ريسك نتاع واحد الحاجه او موا كتضمن كتحاول tu minimises les dégâts. سا لوبجيكتيف اللي بغيت نهضر لكم عليه. يعني اخويا ولا اختي، نتا الا راك باغي توصل لواحد النيفو ولا واحد لاطاي، تعذب كيما قلت لكم قبيله. موت فريمون، موت. من تموت فيها شت من تموت فيها ياك، ماشي تقول لي ودي راني مشيت خدمت اموت اصاحبي. كيما كتسمع الناس كانت تموت هذه شحال، كانت فريمون بلان كيموت في سبيل باش يحقق واحد لو غاف، واحد الحلم صغير باش نتايا ولا نتيا يوصلك الضوء، باش نتايا ولا نتيا توصلك كونيكسيون. الناس راهم ماتوا على هاد الصوالح. حنايا عندنا احنا بسيطه. قلت
وتلقاه مسكين مدابز مع خديمه، وتلقاه مدابز مع 4 كيلو خصو يطلعها. تقدر تطلعها صاحبي ولا صاحبتي، سي نورمال تطلعها، غير حطها في مخك. Obsède-toi par quelque chose, tu deviendras ce que tu veux. Enfin, le terme, c'est pas quelque chose. Obsède-toi par un rêve, tu finiras par le réaliser. ولكن خصك l'obsession. داك الحب اللي فريمون راك باغي دير واحد الحاجه، كأنك ميم كتمشي تنعس كتحلم بديك الحاجه انك ديرها. سي سا l'obsession. بصح باش تحاول 1 2 3 فوا تقول لي ودي راني تريني 3 فوا في لا ميسكلاسيون ما عطاتنيش ميسكلاسيون، داكشي غير كذوب. نو، ميسكلاسيون جامي كانت كذوب، عطات الناس قبلك وناس قبلك عطاوها. دونك si tu veux, tu finiras par trouver le moyen. Et si tu ne peux pas, j'ai pas dit si tu veux pas, j'ai dit si tu ne peux pas, tu finiras par trouver des milliards d'excuses. Ça c'est mon proverbe pour vous. إلا كنت باغي دير شي حاجه غادي توصل لها تقول لي كيفاش نوصل لها، غادي نقول لك غادي تلقى الحل باش توصل لديك الحاجه، باسكو تالمون راك باغيها، تالمون راك باغي توصل لواحد الحاجه، راك كتفكر كتلقى الحلول، كتلقى نتائج، كتلقى علاش كيفاش خصني نعرف. الا بغيت واحد الحاجه بغيتها مي ما بغيتهاش 100%، بغيتها هكا اشتهيتها بغيت نوصل لها، جو في اساي لا بروميير فوا دوزيام فوا ça marche pas puis ça va tant pis. Là tu vas pas trouver des choix, mais tu vas trouver des excuses. Beaucoup d'excuses. J'ai essayé mais j'ai pas pu parce que j'avais ceci, cela, mal au dos, mais j'avais pas les moyens, On n'a pas tous les moyens, mon frère. D'accord? On n'a pas tous les moyens. Il y a des gens qui ont les moyens pour faire la musculation, pour avoir un beau corps, pour avoir tout ce qu'ils veulent. Ils ont les moyens, je dis pas le contraire. Il y a des gens qui sont sponsorisés par des sociétés, par des entreprises, Il y a des gens qui n'ont pas des moyens. Mais on va pas leur dire, vous n'avez pas le droit de rêver. Vous avez le droit de rêver. Et vous avez même le droit de réaliser votre rêve. D'accord? Donc c'est pas forcément à tous les gens qu'ils ont un petit rêve, ou bien un grand rêve, ou bien un rêve moyen. Mais par contre, ils n'ont pas l'opportunité, ils n'ont pas les moyens de réaliser leur rêve. On va leur dire shut the fuck up. You cannot dream, baby. Why? Because you're fucking poor. مش غادي نقول لكم اخر، اللي غادي نقول لكم اخر واش هو. بغينا هاد العام كاع نرباك اخوتي، في مرة شي واحد ضعيف بغينا يرباك، علاش؟ غير هكا وصافي. ضربوك يا زينة، وكاع الناس باغية ترباك، كاع الشباب تاع اليوم باغيين يرباكو. وزينة من واحد الناحية كتشوف زينة، تشوف جيش تاع 300 300 people, all the fucking muscles that we can have in 1 inch fucking arm, chest. This is fucking phenomenal. واحد النصيحة زينة اللي نعطيها للشباب تاع اليوم. Advice, okay, for young bodybuilders. Okay, for young bodybuilders. I mean, bodybuilders is something huge. You cannot see a freak, okay, a freak muscles on a beach. You cannot see it. Avec tout le respect que je vous dois, with all my respect, on a beach, you can say, you can solve, okay, you can solve someone like man's physique, fitness, with some abs, some chest, okay, you know what I'm talking about, man's physiques, fitness, but you cannot see Mr. Olympia as
Ronnie Coleman, Kevin LeBron, Dorian Yates. You know, this is our freaky fucking bodybuilders. This is our monsters. This is the difference between Mr. Olympia and young bodybuilding that they train for the beach, okay? We don't train for the beach. Personnellement. We don't train for the beach. So you and me, we don't have the same division. We don't have the same culture. Toi et moi, on n'a pas la même vision. Moi, je m'entraîne pas pour la plage. Moi, j'essaie de m'entraîner pour battre le monstre qui est en moi. I want to be bigger. I want to be bigger. Why? Because I want to be bigger. Okay? I don't want to be bigger to seduce, pour séduire des filles. C'est pas mon but. Moi, je m'en fous carrément. Je m'en fous carrément si par exemple, my girlfriend say to me, oh, you are too big. I want you to be smaller. I don't like you. You are too freaky. Go fuck yourself. This is the first thing I'm gonna say to my girlfriend if I have a girlfriend Monday and she will tell me this. Go fuck yourself, baby. Because I do it for myself because I love do what I'm doing and I do it for my fun. If, for example, one day I will have 1,000 for subscribers and they will telling me give us this and give us some advice about this and this and this. That will makes me too happy. Otherwise, I do it for myself. As I told you, baby, I want to be bigger than bigger. And I will give you, I will promise you that you will see, you will in the future, inshallah, in the future you will see the biggest freaky muscles you will ever see, baby. This is my promise. I promise for you. Why? Because this is what I want. This is what I want, baby. I want to be bigger. That makes me happy. It makes me happy to eat a lot of food, a ton of food. Why? To be bigger. But why eat a lot of food and training hard? Because I don't want to be a bully and have, and being like a pregnant. Okay, I want to eat a lot of food and train hard, 3 or 4 hours per day. This is my dream actually. And to do this, we need a little din. Okay? Mes amis, je vais vous dire au revoir. À la prochaine vidéo, Inch'Allah. N'hésitez pas à me dire comment vous trouvez la vidéo. C'est une vidéo démonstrative pour la motivation. C'est une vidéo pour dire aux gens qui veulent faire quelque chose, à tous les gens qui veulent faire quelque chose, ne perdez pas l'espoir que vous pouvez le faire. Ne perdez pas l'espoir que vous pouvez le faire. Rappelle-toi tout le temps de cette phrase. Ne perds pas l'espoir, tu peux le faire. Just believe in yourself, baby, you can do it. Why? Don't ask fucking question. Because now you are asking too many fucking questions. Don't ask too fucking questions. Just believe in yourself. I can't believe in myself. I'm afraid to lose. You are afraid to lose. Okay then, don't afraid. Just believe in yourself and try to do it best. Okay? Believe in yourself. You will do it. You will do it. Believe in yourself. Ne perdez pas l'espoir. Mangez bien. Entraînez-vous bien. Essayez d'être heureux dans votre vie. Il y en a beaucoup qui aimeraient être dans votre position. Beaucoup. Donc, ne perdez pas l'espoir parce que vous n'avez pas certaines choses que les autres possèdent. C'est pas une raison pour perdre l'espoir. Ce n'est pas une raison pour perdre l'espoir. Au contraire, have faith in yourself. Gardez foi. Essayez d'avoir foi en vous-même. Et croyez-vous à Dieu.
c'est Dieu qui donne après tout. D'accord? Les amis, je vais vous dire au revoir. Passez une agréable soirée. Et prenez soin de vous et de vos chairs. D'accord? Et aussi de vos biceps. Ok? Et prenez soin de vos biceps aussi. Et prenez soin de vos biceps aussi. D'accord? Allez, chapeau, baby. Thank you et au revoir. Je vous aime tous.